President di fundacion a haya un email par di siman pasa pa invita pa audiencia y e ora ya el a contact mi pa nos por presenta. Den esaki nos a splica eigenlijk nos ya programa y tambe programa In the Picture. Kon un konsepto ta hinká den otro, kon nos ta bezig pa guia nos hóbennan, kon tambe nos ta bezig pa guia nos dropouts i pa yuda nan pasá pa nan ya por partisipá soshal i laboral i nos a splika nan den detayes kon nos ta ya yuda nan i yuda nan pa e talento ku nan tin. Ta hopi bunita, pasá hopi bunita mes, nos ta bezig awor 5 aña. Bo sa tambe den periodo di Covid nos a sigui bai, nada por a stop nos. Bo sa tin retonan pero tur hende ta esei y ya tog cu nos a haya ya e invitacion, no, hopi tremendo mes. Bo sa dus ta algo cu nos ta bisa, "Hey, we have to keep on doing what we doing." E gobernador a expresa su preocupacion pa loke ta e tema di hobennan cu ta dus dropouts. No, el a puntra cierto conan tocante dropouts, bo sa, dus e ding esaki, ja, con nos ta trata, ja, cu nos programa pa yuda nan. Acercando varios compania y na mesun momento muchanan cu pa un of otro motibo tawata den proceso pa sea termina na opleiding sin cu nan a caba esaki. Anto nos bisa, "Hey, nos mester por di haci algo na esey, algo preventivo." Anto ja, esey tabata sumamente exitoso. Jalken a bishita diferente compania grandi aki na Aruba, mediano tambe, y asina e hobennan adulto por haya un impresion di con e proceso na laboral ta na e compania y pa asina e haya inspiracion y na mesun momento tambe pa medio di e concepto aki haya un guia pa ahusta e comportacion pa asina e haci e matchmaking den e proceso laboral mas optimal cu posibel. Vooral, bo sa, e parti di e etica, e work ethic. Bo sa, pasobra tin hobennan cu ja, nan ta kere nan a drop out, nan no tin un second chance of, bo sa, pero vooral e parti etica, esey ta yuda nan pa bo haya sa con bo por tin exito na pia di trabou. Tur hende awendia ta desea exito. Bo sa, y ora bo ta drop out, por ta bo tin un stigma caba ariba bo, pero nos ta bisa, "Hey, den temporada ey b'a haci un decision, cu por pasa, pero ban traha, second chance." Dus bo sa, y nos ta wak awo cu muchanan ta haya programa aki hopi interesante. Bo sa, siman pasa nos bishita cu drop-outs nan, por ehempel, nos bishita un compania, Arugas, nan a bisa, "Hey, cu ta tremendo, hopi, hopi zuiver." Bo sa, nan mester yena un, ja, preguntanan tocante analyses despues y mi ta puntra tambe ki cifra bo ta duna e bishita. Mi ta kere su mas abou ta ta un 9 of 9.5, mas halto ta un 10. No ta bay pe cifra, pero ta bay pa cu nan ta bisando cu ta tremendo, nos kier sigui cune, esaki ta yuda nos pa nos haya informacion y pa nos prepara nos mes. In the Picture a bin cu otro oportunidad y net e siman cu ta echt e laatste siman pa bentaha no cera, pero nos ta buscando hobennan ainda entre 18 pa 28 aña. Si bo no tin trabou, bo no tin scol, bo por tin un side job, sin otro problema, pero please acerca nos. Bo sa cu tin oportunidad cu bo no kier perde. Pasobra den esaki bo ta siña con bo por lidera bo mes, nos lo coach bo, nos lo train bo y esaki ta con cu nos ta bisa, bo sa, ja, esaki ta informacion cu bo mester y e ta por nada. E ta por nada, bo no mester paga ningun florin, unico cu bo mester ta serio y bo kier compromete, pero esun cu bay dilanti y bo no sa unda pa bay, yama nos 699-2242 y pero esaki tin oportunidad, esun cu ta den caba, nan ta bisa, "Hey, cu ta tremendo, unda bo ta tur añanan."